Yes, abareebi baitu ba Ankole Media mwebare kubayo, mwebare kuguma nimutuwakinga kandi mwebare kuguma nimutuforowinga na munonga omu mbeera nk'egi ei turimu ei economy egumagumiremu kwonka kandi nitusigara nitugyenda omu maisho. Eri izooba twaza omu politics kandi twakureetera omushaho w'amaani nookareeba akasaati, T-shirt noogireeba kandi naanye esaati noogireeba. So turi omu politics today, omushaija n'ow'amaani munonga nyowe eiziina nimmanyaho erya Bro Wilson nainga shi Buraza Wilson. Agandi naakuba naageeyanjura kandi nayongyera kukugambira, noyongyera kumumanya kandi n'enshonga ezi turikuza kukutangaazaho nka Ankole Media nazo nookuba noozireeba. Twakutangirira sebo. Webare director Ankole Media nanga shi presenter wa Ankole Media. Nashemererwa kubashanga kandi mwebare kunyakiira. Amaziina nibanyeta mingi nk'oku waaba nogamba. Buri class y'abantu ei nkuba nyine nibanyeta eiziina eryabo, buri class ei nkuba nyine nibanyeta eryabo. Muzeeyi akanyeta Friday Wilson n'omukaikuru wangye, kwonka omu ishomero eri twabaire nitushoma Bakanyeta Fable ahabw'okuba obwire obwo hakaba hariho Fabregas kandi nkaba ninzaana munonga omupiira kandi ndikuzaana n'enamba ei yaabaire naazaana rwagati so abo abu naashomire nabo aha yunivasite nibanyeta Fable. So abandi nibanyeta Pasita, ndi omuntu arikukunda ediini, ndi omuntu arikwikiririza omuri Ruhanga kandi omuntu wa mpora so abamwe banyeta Pasita kandi abandi baija banyeta Elgon. Ahabwa studios ezi ndikwija kugambaho okwo omu maisho. Nakwetegyereza. So amaziina abantu nibanyeta maingi, Pastor, Fabre, Elgon, Papa Wilson, so kwonka muzeeyi akanyeta n'omukaikuru wangye Friday Wilson, Friday Wilson. Nizo official names zangye kandi. Nk'oku naakubaasa kukugambira ndi omushaija w'omushuubuzi, ninzaarwa Isingiro kwonka ninkorera Mbarara. Emyaka yangye mingi yoona ngimazire omuri Mbarara. Mbarara okaijamu mwaka ki? Mbarara nkaijamu kushoma, of course nkaija nyizireyo kuruga omu siniya wani naazaho Masaka okwo naashoma. Ku naamazire siniya fo ninga shi O level naija naagaruka Mbarara. Ningira kuruga obwo 2000. Kuruga obwo ntuura omu tawuni omu kandi emirimo niho nkugyezaho kugikorera. Kuruga 2000 so hati oinemu emyaka? So nyine emyaka 22. Omu tawuni omu? Omu tawuni omu. Niho nkukorera emirimo yangye ndi omuturagye kandi nkyete yes. Nakwetegyereza. Webare munonga kandi eshonga already twakumanya. Basically okushuubura nikwo orimu munonga ninga politics nizo orimu munonga? Nyowe ndi omushuubuzi, ku naamazire kushoma naajoyininga obushuubuzi. N'obu naabe naizire nkafunamu ebintu bikanteganisamu, kwonka ndi omushuubuzi kandi omu politics tindimu munonga kwonka ndi mobiliser wa nrm. Ninkunda muzeeyi, ninkunda nrm, ninkunda kugamba nanga shi kubuurira engiri y'entunguuka. Mbwenu ori omuhagizi wa nrm wa Museveni n'enkora ye? Ndi omuhagizi wa nrm kandi ndi omukunzi wa gavumenti. Mbwenu ndi aho aho ndikutamburira. Nakwetegyereza. Yes. Kandi eki ekintu kya mobilization nkakitandika kugira aha yunivasite 2019 ku naarugire aha yunivasite, omu bwire obwo hakaba hariho akavuyo kaingi ka FDC aha yunivasite abaana batuteera orwari batuteera orwari simanya FDC FDC mpurira naagira omweto gw'okuhagira ekintu ekitari kyabo. Nakwetegyereza. Nobu muraabe nimuhagira FDC, Nyowe kampagire eki. kampagire NRM. Kuruga obwo naatandika kumobilizingira NRM. Kitakagiire munonga mobilization. Yes. Bizinesi ey'okushuubura n'eha? Bizinesi nyowe ninguza textile omu bugufu ekwatiraine na bizinesi ezirikuba zirimu ehuuzi like towels, bed covers, bed sheets, blankets mbwenu ebi ebirimu ehuuzi huuzi ebi turikweta textiles. Nakwenda hati katugaruke aha nshonga yaawe kandi niigira niyo nshonga eyaatureeta, enshonga ya mobilization kandi n'omurimo murungi ogu okozire ahakuba itwe turiyo nitukureeba, haine owaakwetsire nainga kikakweyombekamu? Ku twabaire turi aha yunivasite obwire obwo naahurira naagira omweto gw'okugira ngu ku bariyo nibateera orwari rwa FDC ahabw'enki nyowe tihaine n'owambuuriire nangwa kungira ngu hagire ekintu eki, nkagira nti ahabw'enki nyowe ntakuhagira NRM ka niimanya at least aha bimwe ebi ekozire, FDC hatiine eki ndikumanya obu obwire tihaine eki naabaire niimanya, ahabw'enki nyowe ntakuba owa NRM nkabuurira ekigambo kya NRM. Ntyo naatandika naabuurira engiri, naabuurira engiri, naatambura na convoy za NRM naaza nka. Kiri aha yunivasite obwe ba OB baawe yunivasite egyo ekegye? Nkaba nshomera aha Master aha Mbarara University. Twashoma Guild twamazire. president waawe akajya owa NRM akajya owa FDC? Obwire ebibiina bikaba bitari common munonga ahabw'okuba taremixingire omu politics kwonka hakaba harimu orwari rwingi like Besigye kugira ngu akaba ainemu amaani obwire obwo so ekintu kikaba kiri ahaiguru munonga kugira ngu n'omu yunivasite kikaba kitaahamu yadde Guild waitu akaba atakirimu munonga kugira ngu akaba ari political. So iwe ku waanankire waagira oti ah. Naagira nti ngaaha ekindeebere. Waatandika obwire obwo. Naatandika obwire obwo. Naatandika naagyezaho kumobilizinga, noomanya kukora nyekundiire, mobilization ya nyekundiire tikyanguhi, otaine sente, naagyezaho ntambura na groups ezi, ntambura n'ezi, ntambura n'ezi, ntambura n'ezi. Omu guruupu ezi orikwijuka, tihaine nk'owokwijuka owaabaire aine guruupu ei yaabaire naakurira hati owaabaire muntu w'amaani omu gavumenti? Hati eki naakozire nyowe ku naagira mobilization, nkaba ntaine muntu owansindikire nari owantumire, nketandikiraho nk'omuntu mobilization ezangye, teams ezangye, twija twakoraho platoon one. NRM mobilizers aha omu tawuni. By the way na n'enkumi ibiri tukakora 2011 twakora 2016 buri omwe twakura buri omwe washanga omuntu akaza nka Kampala akaza nkahi so nashanga nsigaireho n'abaana bakye kwonka tukakora 2011 2014 Twija twakoraho peegi ya nrm ei baabaire nibeeta We Go 2016 eya nrm kwonka nayo bakaija baagi unpublishinga omu pages ezi baihireho. Omu bwire obu obwa hati obu buriho. Nambwenu obu twabaire nitureeba abu baabaire nibakompensetinga ahabwa pages ezaabo ezi baihireho eyaitu bakagiihaho kwonka nituteekateeka with time nitwija maybe kukora endiijo kwonka ekaba eriho ebintu bingi emirimo yoona ei twabaire nitukora byona ebi twakozire byona bakabi unpublishinga so egyo page yaafa kugira ngu twija kukora endiijo. Kandi 2016 ku twabaire twine group egyo platoon one NRM mobilizers aho omuri Mbarara Hakabamu akavuyo kaingi ka FDC, ku wabaire otimba posita, posita bazikuura. Ku wabaire otimba posita, posita oshanga akasheeshe zitariho zibambwireho. For example, obwire obwo nkagyezaho kuza omu secretariat kurondamu positasi, oku ozayo oshanga zitariyo. T-shirts ozayo obumwe oshanga zitakaizire, obumwe oshanga baazimazireho. Of course abakuzitwara nibaba bari baingi. Hati oshanga obumwe otaazitunga. Nyowe eki naakozire ngira nti aa ka nkozese positaazi ezangye, naakozesa positaazi emitwaro, nkakozesa positaazi 100,000, naagaruka naakozesa tiishaati 5000 ezangye nk'omuntu, ezi naabaire nintambura. Of course waaba noomobilizinga nooza kuba omuntu abantu nibenda tiishaati, torikuza kubagira oti tizikaizire, no. Kikakutwaraho zingahi esente ezo? T-shirts zikazamu miriyoni nka 14 then posters zo posters zikazamu miriyoni nka 4 obu obwire. So kuruga 2000 kuruga aha university kuhitsya obwire obwo okaba otakabonaga mukono? Nkaba ninkora. Cut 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 cut. So bikatwaraho bikatwara sente zirikwingana ki? So obu obwire tindikubaasa Kwiha by the way waakingambire ekyo kwonka kuruga obwire obwo aha university kuhitsya 2016 orikukora page torabwine support yoona from any. Nkaba ntakugyenda obu obwire ahabw'okuba nkaba ninkora, nkaba nyineho obusente Bizinesi bwangye zaawe zikaba zikiri stable. Bizinesi zangye zikaba nizitambura, nkukora emirimo yangye ekutambura, nkugyenda omu shopu Nkaba ntakureebera kugira ngu nanka mpeereze sente ahabw'okuba buri kimwe nkaba ningira nta, Okaba nokibaasa. nkaba ninkibaasa. Naagura motoka y'okukozesa ebintu ebyo, naagura buri kimwe, naatandika twakora emirimo twatambuza twatambuza. Twakora by the way 2016 twacapa, twija twagumizamu nitukora 2021, 2019 2016 tukatambura na president by the way presidential campaigns za western Uganda tukatambura na muzeeyi na n'emikoro yoona eyakuba arimu muzeeyi nituba tumwine like muzeeyi yaaba ari omu western Uganda katugire ngu arimu emirundi 100 emirundi eyakuba arimu yoona at least 95 nituba turi nawe. Mutaine support yoona timukatungaga yadde. Kwesapotinga noreeba ensi ku erikuba etarimu buzibu nooba noobaasa kukora akasente akari nk'ako, transport biki. So imwe nimutaanaho na ba Bebe ahabw'okuba mbe nindeebaho. Nitutaanaho na bariya abandi Ahabw'okuba mbe nindeebaho. ahabw'okuba bariya baine funders. Mbe nindeeba Bebe kuri omwana na mugyenzi bakakuha enju, baakuha emotoka, baakuha eki. Hati noreeba kukihika Kampala baine engyeri ei bakubasapotingamu. Kwonka kandi itwe Itwe kunu n'okukunda bukunda. Itwe n'okukunda okakora ekintu nyekundiire, okafaafagana n'ekintu kyawe ahakuba niiwe orikuba nookikunda, okakora ekintu kyawe kikatambura. So nikyo ninkworeka. Tukatambura na Muzeeyi 2016 omu campaigns zoona Western Uganda. Nyine tiimu egyo, nyine na tiimu endiijo ey'abeeshongozi. Tiimu eriku entertaininga nkankira kuba nyine tiimu egyo na tiimu eya entertainment. Yade tukafuna like okurabwamu amaisho nanga okutubinga ahabw'abeeshongozi abamwe baabaire nibaruga Kampala kwonka tukagyezaho twakwasaganya ekintu twahendera ki campaigns ezo 2016 kandi muzeeyi yaasinga. Twija twatandika tukuronda obururu bwa 2021 nakyo twakitandika kiija kyabaho twaza omu lockdowns zaatuteganisa twija nawe still twatambura na muzeeyi. Muzeeyi actually akaba atakwenda ngu tutambure nawe ahabw'okuba obwire obu nkatambura nkaba nimmobilizinga entertainment erayeshongora omu West yoona. Nkaba ntebekaniise ebyeshongoro tukakora ebyeshongoro 48 bya NRM by'okubaasa kweshongora omu districts eza nkai eza Burengyerwa Izooba kwonka ku baahikire baashara emyanya ei baraakozese muzeeyi taragiire buri disiturikiti kwonka hoona ahu yaabaire ari omu Western Uganda tukatambura nawe twagyezaho kupaafominga. Ningira ninza kukuheereza n'ebishushani nabyo noobiranzyamu ahabw'okuba ebi byona ebi ndikugamba nyine at least ebishushani byabyo so. Tuza kutaho nabyo nibabireebamu abareebi baitu. Yes, so twagyezaho twaronda oburuuru, twaronda oburuuru. Muzeyi tikugira ngu muzeyi taine kusingwa akaruuru aka, muzeyi taine kusingwa akaruuru aka. Kandi yagumizamu yasinga akaruuru. Then ekindi mobilization ezindi ezi twakozire, nkakoraho na tiimu y'omupiira by the way y'okumobilizinga kugira ngu enyanguhire okuhika omu bazaani b'emipiira, omu batsigazi, na hati ekiriho kwonka. Nepafominga nayo mpora mpora kugira ngu esente niziba zitariho sente. Then ekindi nkamiitingaho ababaziizi nanga shi like ababaziizi, tailors, bakuhika runaana, naamiitingaho abategi b'eishokye aba saaluuni bakuhika 300. Boona bakatuhagira abo kandi bakatuheereza obururu. Actually nkaba ntensize na Honarebo Dalet Kasamba, akaba andaganiise kwija kumiitinga ab'ebiharaani, akamiitingana n'abeshongozi, akamiitingana n'abategi b'eishokye. Kasamba akaba ari Honarebo wa nkahi? Akaba ari head wa mobilization omu Uganda. In fact, hariho n'ondiijo ou yaabaire nayenda kuyamba, Nkaheza Joseph. Yes, kandi akafa turugire omu bururu barugire Kyangwali. Ku yaarugire aha, ku twarugire turi omu bururu bwa 2021, yaafuna obuzibu aho nk'oku eby'ensi nk'oku orikubimanya, yaafa. Kwonka niwe naabaire ninkoregana nawe munonga kandi akanyikiriire, akandaganiise kwija kumiitinga abantu aba ab'ebiharaani, abategi b'eishokye n'abeeshongozi kugira ngu agire projects ezi yaabateeraho nkabo. So kwiha yaarugaho tokabonaga ndiijo? Nkagyezaho kuhandiikira head wa mobilization owaamureplacingire kwonka. Takangarukiremu of course nk'omuntu musya ou mukuba mutakakwatagaine ningira maybe I don't know oba naija kungarukamu nanga nomanya abantu tibakushushana omwe noreeta idea oriya agipikinga oreeta ogire abura kugipikinga kwonka turi aho then kwihaho tukuza omu bururu aho bwa 2021 performance yangye teraboneire nk'ezenyima nka 2011, 2016. Ahabw'okuba nkaza China na importinga emaari. Ekyo nanyenda kukikubuuzaho. Yes. Omu side eya business. Ahabw'okuba okaija ori omushuubuzi kandi okaba nookora gye. Kandi nangwa abaingi nitugimanya business yaawe. Tiinye nyenka n'abandi boona nibagimanya. Mbakuta Street. Yes, eka eri Mbakuta Eka eri Mbakuta Street kandi eka eri business y'amaani. Hakaija haabaho ki business egyo? Ekyabaireho, ekyabaireho aha business egyo nkaza China. Kuza omu 2019 naimpotinga ebintu by'okuguza eby'eduuka, ebintu byaija, ebintu ku byaizire byahika Kampala. Bikaba biri nka wase how much for clear information? Bikaba birimu sente nyingi, noomanya sente tibakukira kuzigamba kwonka of course sente ez'okuruga aha okaza China okapakira ebintu okareeta niziba zitari nkye. So kwonka zikaba ziri sente nyingi. Ku naahikire Kampala haazamu oruvuyovuyo, tuteekateeka maybe oba oba. Kyaba nikyenda ngu ori aha kamera otuhe information eri clear. Obundi ahabw'okuba tukizire kuba niturabira aha kamera aha, oshanga twahika aha bantu abu kirikukwataho, obundi baagira oku baakireeba, baagira oku baayambaho. Hati ebintu. Ku byarugire bita aheeru byaija byahika Kampala Nakawa. Kampala Nakawa. Nakawa. So bikaba byarugira aha port, ni port ni ki? Kuriya nibiba byizireyo byahika aha customs ahu turikushorera emishoro. Nkwine. Hati ku twahikire aho, eizooba ryenyine ery'okubyihayo buri kimwe kyahweire, haazamu enshonga manya nibenda kubikyebera manya biki. So kwonka nantenzire kugira ngu nteekemu institutions ezi kugira ngu byahweire twafuna loss. Wakireeba so nimba ntakwenda Ahabw'okuba kw'okuba ori kiriya, omwebembezi waitu ti mubi kandi nk'oku otwire noomukorera, tureebire naayamba abantu baingi. Tureebire naayamba abantu baingi kandi omu tawuni omu nka West nimba nikikushaasha kandi nooshaasha munonga. Of course you are a prominent, you are a prominent mobilizer. Nikyo kyokora mobilization yangye ya 2021 Teragyenzire gye. Teratambwire gye ahabw'okuba tindakozeise nka t-shirt zangye nk'omuntu. Tindakozire posters nkanye nk'omuntu. So nooba nohurira nikikunyiga. Nikiba nikikunyiga ahabw'okuba tokubaasa kutambuza ekintu kyawe kurungi. So nobaasa butaba direct to certain people kwonka nobaasa kuba specific to some key points kugira ngu ayongyere kukye coz itwe twine amatsiko ngu ekintu eki twata aha kamera n'omwebembezi waitu omurungi nikiza kumuhika. We hope. Ebintu ku byaizire byahika Nakawa, aha last day ebintu ku mukumara ku clearinga emishoro byona byona muba mwine kubitwara. Hati omuntu angira ati ebintu byawe nitwenda kubikyeke. No, akabanza hakaba harimu hakaba harimu emibazi. Angira ati egi emibazi bakagihandiikaho kubi. Nti bata? Ati bakahandiikaho omu bwire obw'omu maisho aha date of manufacture instead y'okuhandiikaho ka tugire ngu bukakorwa nk'okw'okubanza, baahandiika ngu bukakorwa nk'Okwamunaana kandi butakahikire. So egyo egyo neeba eine nk'oku bakukyeta bo bagira neeba eri loss. So egyo naagiikiriza. Biriya nabyo baagiire kukyebera bangira ati manya oburemeezi tibyahika buremeezi obu bakwenda. Naabuzamu munonga byanteganisa, naagira abantu abamwe abakuru abu naateekamu, byanteganisa byanteganisa. Finally omuntu angira ati hati ebintu n'ebi nibibaasa kuba biine abiri enyima. Ati so ku oraareebe obyesaasire nibibaasa kukutwara, noobaasa kufeerwa ebintu bigaruke bikutware. Nti maybe oreeba emirimo ei turikukora ya mobilization abantu nibakwanga omuntu ateekateeka ngu maybe Noiha sente nyingi omu gavumenti. Noobabega, omuntu ateekateeka ngu noiha sente nyingi omu gavumenti, omuntu ateekateeka maybe akureeberamu ekindi akuha emere yaaba eri ey'enkumi itaano agira ati n'omutwaro akuguza tiishaati ku eraabe eri emitwaro ebiri akugira n'emitwaro etaano mbwenu Haine ekishushani eki barikutureeberamu hati oshanga obumwe omuntu yaabaasa n'obutakwendeza. So ku naareeba byaba bityo omuntu akampabura yaagira ati ebi ebintu byawe kugiirira research nkye ei naakoraho nibibaasa kuba biine omuntu abiri enyima so better kora loss osigaze amagara. Ngira nti hati mbwenu omuntu obu yampabwire ati kandi nawe atari muntu wa sitoore atari muntu wa rahisi anyikirize ekintu kye ngire nta nkore loss. Ku naizire naagira banywani bangye abu naagambiraho ab'omu kibiina aba NRM omuntu agira ati noomanya eki oraakora oije ohandiikire purezidenti. Reero purezidenti nkamuhandiikira, ku naamuhandiikiire, baija nangwa bangarukamu ebaruha, bangambira ngu ebaruha yangye nibaza kugitwarira omukuru, agiranzyemu then nibaza kungambira. Kwonka tinkafunire. For how many years now? Ngihandiikire ningira, nooreeba tukaija twaza omu lockdowns, ni nk'omwaka gumwe n'ekicweka ngihandiikire. Kwonka ahabwa za lockdowns, bakaguma nibangambira ngu nooreeba ebiro ebi biri ki, biri ki, biri ki, like nk'ebyo, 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 nk'ebyo. Kwonka nkigumisiriize, maybe ninteekateeka ngu nibabaasa kwija kungarukamu. Nibaija kukugarukamu. Nibabaasa kwija kungarukamu ahabw'okuba omuntu owangarukiremu omu baruha egyo n'omwe omu bakuru ba muzeeyi abarikuba aine. So ninteekateeka kandi aba ofiisi ye ninteekateeka nibaija kungarukamu. Baaba batangarukiremu nabwo still niinyija kuteera orwari. Of course tokwirukira, waafuna ekizibu noirukira owa sho, tokwirukira owa muriraanwa, noirukangira owa sho. Ku ndaabe nairukangiire owa tataitwe, yaaba atangarukire Omuhikeho. Mmuhikeho. Ahabw'okuba tokuza muntu orikukondoora kandi orikwenda sho. So nikwo byagyenzire bityo ebya bizinesi ku byanteganise bityo naagira nti no. Ka mbanze mpoldingemu bizinesi then mbanze ndeebe muzeeyi owundi eki arikuza kungambira reero ngaruke mpange busya ngire nta. Nikyo ky'okureeberaho kuruga obu obwire bwona. Okaba oshashiire emishoro yaawe kiriyare Buri kimwe kikaba kihweire. Ebintu ku birikuhika aha almost nooba waatairemu sente nyingi ekintu okuza kuhika Kampala. Nooba waashashwire shipping, nooba waashashwire air ticket. Air ticket ya China neemaraho 5,000,000 waaba obaire ka neerenza 5,000,000. Nooba waagiire kuriya waariire omu lodge, nooba waakozire transport, nooba waashipingire ebintu byarugire kunu byahikira almost sente nyingi nooba waazitairemu. Nkareebaho abamwe nibasheka barikugira ngu eshika n'owa NRM muyambire ki? Hati manya abantu abaingi bo nikwo barikuba nibateekateeka. Omuntu naabaasa n'okugira ati ati nikiija kita kushanga kandi omuntu wenyine owa NRM niwe yaana. Kwonka ebyo byona nibibaho. Ensi nikwo eri. Noomanya obwire obumwe Ruhanga yaayenda kutebeekanisa ekintu, naabaasa kureeta ekindi ekintu ekirikukora omuhanda guriya oreebe obure kukikyenga. Kwonka nikwo byagyenzire, naija naafeerwa ntyo bizinesi, kwonka eki ndikuteekateeka abantu baitu bataahi baitu ti bantu babi, ninteekateeka nituza kugarukamu tukore endiijo mpora mpora tukora bizinesi endiijo tugaruke aha layini. Naakwetegyereza. Yes, ekya bizinesi kityo nikwo kyabaire. Ekya bizinesi nikwo kyabaire kandi nitushaba kukikukwataho. Nimubaasa kugira oku mwagira, baine connection nungi baine ki. Kwonka ebintu ebyo ku birikunanka nka tutakagiire aha ndiijo paati, ku birikwanga kuheebwa biza hi? Nibagira ngu nibabyosya kwonka eki tutari shuwa nabyo ahabw'okuba nantenzire kubataahamu munonga ahabw'okuba kwonka bo nibagira ngu nibabyosya. So hati bikasa? Nikwo barikugira ngu bakabyosya. So kwonka nituteekateeka ngu tibakubyosya. Haine ahu birikuhika bikaza kwonka bo nibagira ngu nibabyosya. Obundi nibabyosya tinkumanya kwonka of course nkaitwe amagyezi gaitu g'abantu abari ahansi abataine bumanyirivu omuri egi emirimo nituba nitugira ngu kare nibabyosya ebi tibirikwingana biti. Maybe nibabyosya kwonka niyo ansa ei barikukuheereza mbwenu itwe nitugira tuta? Nitubyosya. So hati nkaiwe mobilizer wa NRM kandi otwire nayo kuruga omu bwire buraingwa, Turiyo nituza aha nshonga nkuru erikutambura munonga omu ihanga eriyo neesacuratinga munonga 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 enshonga ya General Muhoozi. Noogigambaho ki overview yaawe nainga shi iwe oku orikukireeba kyona in general? Nooreeba General Muhoozi ogwo omwojo abantu nindeeba bamwinemu obwesigye. Ahabw'okuba like birthday celebrations zeye ezibaire kunu zoona mbaire nzirimu. Eya Ishaka nkaba ngirimu, eya Rukungiri nkaba ngirimu, ey'aha Mbarara n'obu eraabe yaatebeekanisiibwe kubi nkaba ngirimu. So nooreeba ngu ekishushani abantu abantu nibaza kumuhagira nk'esiku yaakwija. Abantu ku yaakwija nibandeebekyera nyowe nk'omuntu kumuhagira. Kandi n'ekindi nyowe nkaanye nyine ebintu ebi ndikukira kugyenderaho. Omu Banyankore nibagira ngu ejuga ezaara eiborooga, ejuga ezaara eiborooga. Nikiba nikimanyisa ngu muzeeyi, muzeeyi real ategyekire. Muzeeyi credits ni nyingi ezi aine omu butegyeki. Nikiba nikimanyisa ngu muzeeyi yaaba aine 90 ahari 100, omutabani na yaakora kubi naateekwa kugira 8. Ekirikumanyisa ngu nabwe naaba arabiremu, naaba ahikire. So nyowe ninteekateeka. Kandi nibagira ngu hariho aba political analyzers abu naabaire nyineho, bagira ngu purezidenti waitu akiriho Museveni kumara emyaka terms nyingi omu maisho ngu ngu eki tutakakireeba nk'eky'amaani eki ekirikugyenda omu maisho. Hati nooreeba ka tugire ebi niziba ziri puroguraamu z'ekibiina. Ka tugire ngu baasharamu kugira ngu Muhoozi Mwene Kainerugaba nanga shi General aije. Ekyo nikyo ekishushani eki ndiyo ninkuheereza. Nibabaasa kugira ngu aije, nibabaasa kugira ngu no atakaije. Nibabaasa kugira ngu haije ondiijo, ezo ni puroguraamu zaki? Z'ekibiina. Kwonka nyowe ninkuheereza overview yangye nk'omuntu, nk'omuntu in case ku yaakwija, abantu nibaza kumuhagira. Ekyo naakireeba. Kandi abantu bamwineho obwesigye. Kandi ahabw'okugira ngu n'omuntu ow'omurembe ogwo, abantu nibateekateeka ngu naaza kuragarira omurembe ogwo areetemu ebintu ebisya ebirikumakinga n'omurembe oguriho hati. Abantu nikyo eki ndikureeba aha ground ekiriho. N'abantu abamwe by the way atakuhagira muzeeyi itwe, itwe abakusiiba omu mobilization, itwe abakusiiba omu saati za yellow, abantu nibatugambira omuntu naagira ati nyowe muzeeyi tinkumuhagira kwonka mutabani yaija niimuhagira. So meaning nawe haine ekintu eki aku expectinga ekisya so. Mbwenu Muhoozi General n'omwana murungi kandi nabaasa ku. Ari gye taine nshonga ahabwangye nk'omuntu kandi nindeeba yaija omu Uganda akesimba baaba bamwikiriize aba nrm akesimba akaruru naaza kukakwatisa emikono ebiri naaza kukashamata. Webare munonga. Yes. Iwe nka mobilizer tureebireho ba mobilizer bataahi baawe omuri omukuru Ronald Mayinja. Kandi we ogwe akatungaho n'emotoka nangwa kandi ryaza omu makuru. Motoka y'amaani munonga. Iwe toine eki waatungire. Oriya naayoreka ngu tari satisfactory n'embeera ei arabiremu omu mobilization kandi abantu bamwangiiremu kandi iwe toine eki waatungiremu. So owaatungiremu nairuka. Kandi iwe otaine eki waatungiremu ori gye. Iwe obugainemu buzibu ki generally? Obuzibu obu nshangire omu mobilization obw'okubanza, abantu nibakwanga abatari b'ekibiina kubi na n'omuntu okukwita naabaasa kukwita bakutwarire omu grade ei otarimu. N'obu waakuba nooza kurya naaba naakikugambiire, emere yaaba eri 5,000 oriya naagikuguza 500. Tiishaati yaaba eri 2000 oriya naagikuramuza 500 ahabw'okuba naakureebera omu kishushani kya sente. Oihireho ebyo tihaakubaire harimu obuzibu obundi. Maybe na n'okushanga tutaine Facilitation. like immediate facilitation nanga shi ahu twa ofiisi ey'okwirukiraho speed. For example nka hati twine eby'emizaano ebiri kuzamu omu sande erikwija, nituba twine abazaani bakurenga 1000. Obwire obwingi itwe omu mobilization like nkaanye ninkozesa chance yoona ekuba eriho. Chance yoona ekuba eriho nyowe omu mobilization ningikozesa. Like nkaha tukakoziiseho kwonka noshanga obumwe office wayenda kugira ngu oze omu office nanka nikikutwarira time handiika kikore oti. So nikyo kirikugira ngu itwe waaba oine sente zaawe nikikwanguhira kugira oti no hati kangure emipiira 100, emipiira ngyende ngiheereze aha kishaayi ahabw'okuba naaza kuba hariho ki, emipiira egi yaaruga omu office eti niyo yaabahagira. So nooba haine ekishushani eki waateeka omu bantu abo abaaba baizire ki kwonka ahabw'okugira ngu So iwe hindrance, hindrance zaawe niinyenda ompe ori omuntu ashomire, niinyenda ompe 4 hindrances ninga shi limitations ezirikutuma omurimo otagukora gye nk'oku waakubaire nookyenda. Eky'okubanza, omurimo ogu turimu okutiina, nitutiina ahabw'okuba twine enemies baingi. Two, nitufeerezibwa bizinesi zaitu n'abamwe banga kutuhagira. Nk'ekyo ekyakubaireho. Nk'ekyo ekyambaireho n'obumwe bizinesi yaawe efa otakumanya ahu yaagwire, oshange abantu bakateekamu sente baaraba omuri banywani baawe baita bizinesi yaawe. Three. Ekyakashatu, Offices zaitu ziri slow. Offices abatakweteekamu sente nkaanye nkugume ninkora ziri slow kugira ngu okuza okwo ohandiika bitwara time osanga ekintu kyakyerererwa. Then ekindi mobilizers baitu ba nrm, gavumenti especially volunteers kandi abo nibo baingi. Terikukira kubaronda kugira ngu aha gavumenti nanga shi NRM ekaabaire neeronda abantu abo. Egira ngu oku turikuronda omuntu akuba naakora like naakora ebitahikire tukamuronda speed, tukaronda criminals speed tukabatunga, ka turonde n'abantu abarikukora kurungi nabo tubatunge tubeebaze kikaabaire kiine omugasho. Then ekindi. Ekindi hariho ekintu, haine enshonga ei naanaaheebwa kukugambira ekyatumire na munonga. Tukatunga engiri nyingi abantu barikutwegyesa ebintu bya opposition. Manya gavumenti tekozire eki, manya hati nkanye nkafuna abantu baingi barikungambira hati emaari yaawe efiire, waagaruka waajwara bya yero. Itwe itwe empagira yaitu nituba turi nk'abantu abari aha rutaro. Okugira ngu waatambura nooba waatambura tihariho kuranzya ki? Enyima. Waafuna ekizibu nookitwara owa bakama baawe abaduumiire ki? Ekibinja eki orimu. Nk'oku naatwire ekyangye. Kandi ensi egi ei murikureeba abarikureeba Ankole, abantu abariyo nibatureeba, tihaine ekintu ekirikubaasa kuba perfect 100%. Ekyo nibakubeiha. Ijo mbaire nindeeba tiivi emwe. ABC TV n'eya America, mbaire ndi aho naareeba bariyo nibairukanzya omushuma. Hati nka America super power, kushanga nabo owaabo baine abashuma. Hati nikiba nikimanyisa Uganda omushuma yaaba arimu, otakaakireeba nk'ekintu kisya, nikiba nikimanyisa ngu ensi yoona terikubaasa kuba perfect. So naakubaire ninshaba abatari bahagizi baitu ba NRM, bantu mwe mutuhagire. Mube ebi mukureeba, ebikye ebi mukureeba, nimbamanyisa ngu ensi tekaaba perfect 100%. Nihateekwa kubamu obuntuntu nk'oku buri owaanyu omu maka, nk'oku buri omu bizinesi zaanyu, nk'oku biri omu faamu zaanyu, nk'oku buri okwo omu banyabuzaare baanyu, na n'egi muvumenti nikwo eri. Nyowe ekyo ninkigamba nkaanye nk'omuntu kugira ngu ensi yoona nanga ebintu ebi turikukora tibikubaasa kuba 100%. As long as ebibi byaba biri bikye, ebirungi biri bingi, we can still move. Ebirungi biri bingi. So nitubaasa kusigara nitutambura, mwije tuhagire Uganda, mwije tuhagire entunguuka, mwije tuhagire gavumenti, tuhagire NRM. Turikuhendera abahagizi baitu abareebi baitu ba Ankole Media, niinyenda kubuuza ekibuuzo kimwe. Yes. Omu mobilization yaawe nooteekateeka ngu abantu abu okozire bakeegaita aha kibiina omu maani gaawe nibaingana nka bata, nibaingana ki? Kuruga 2009 obu naatandika mobilization, for example, tiimu tukakora ebyeshongoro 48 bya NRM. Haine eki naayebwa kukugambira, tukabikorera omu studio yangye ei naataireho kuyamba aha beeshongozi. Oine studio ei waataireho? Egyo ei naayeza kukugambira ei baanyetiire Elgon, ahabw'okuba studio egyo tukagyeta Elgon Studio. Titukumanya n'eiziina ei twaryihire. Studio egyo nkagikora eri eya audio na video. Eki ekintu nikimaraho sente nyingi kwonka okuyamba ahari ki? Aha beshongoro. So ebyeshongoro bya nrm okubikora owangye nibiba biri free. So tukakora ebyeshongoro 48 tweshongore aha gavumenti na puroguraamu za gavumenti na gavumenti ebi erikuza kukora. Wakireeba? Ebyo byonka nibangahi abantu abu byegyeise? Ni bingi munonga. Tu naakuheereza abantu abu twosire niturabamu buri izooba akasheeshe. Omu campaigns zoona presidential campaigns nimba ndimu. Omu. Tinkubaasa kugira ngu abantu aba ni baingi, nimanya ngu ni baingi munonga, nimanya ngu abantu abareebire mobilization zaitu nari abazihuriire ni baingi munonga, abantu abu tuyambireho ni baingi munonga, so tinkubaasa kukugambira enamba ngu naagimanya ahabw'okuba n'ebimwe ebi ndikukora n'obu ndiba naafiire nibiija kutsigara nibikora ki, nibibuurira engiri ahabw'okuba waaba nooyeyoreka nk'ebintu gavumenti ebi eriyo neekora, ebi eriyo neeza kukora n'ebi ekozire n'obu oriba otakiriho. Eki ekyeshongoro nikigumizamu nikitambura nikishomesa ki abantu mukore muti, muhingye, muriise, nibiguma nibigira bita nibitambura so tukakora ebyeshongoro bingi 48 n'obu turaabe baashazire districts ezi purezidenti yaagiiremu tukahendera tukoziiseho bikye kwonka at least engiri etambwire really. Webare munonga kandi webare emirimo y'okukora, webare emirimo y'okukorera ekibiina kandi itwe nitushaba ngu abu kirikukwataho bagire oku baakonsidaringa. Abantu ba NRM staunch supporters nkaaba nabo bagire oku baasiimwa kandi ebeere etambure omu maisho. Tokuhendera oine nk'obutumwa bw'aha muheru obw'okubaasa kurekyera abarikutureeba nainga shi abu kirikukwataho bakuru baawe omu kibiina? Obutumwa obu naakuheereza abantu abarikuza kureeba akatambi aka, one, tikirikukuyamba kwemerera aho okahagira ekintu otakumanya ahi kirikuza n'oburugo bwakyo. Tikirikuza kukuyamba kushaba emere, kushaba kwihura endiijo emere okasiga eihwire otakumanya eri oba omwonyo gurengire oba yaasiriira haza okasigaho egi ei otwire noorya. So naakubaire ningira especially abatsigazi twerinde entaro, twerinde okubeihwabeihwa, twerinde okwekarakaasa obutaine mugasho, tugyezeho tuyiiye akarimo kakye aku oine, kozesa sente zoona ezi oine, nyentsya yaawe neebaasa kuhinduka. Nk'aba economics nitugira ngu ejunise kakye ako kubona ekihango. Kakye aku oine kakozese obaase kufuna ekihango. Kashi nabwo noshanga entaro. Okusinga kubeihwabeiha, kubeihwabeihwa kandi okaza kukora ebitari byo. Noshanga nabo batiinire kyenyine ekyakubaireho. Nibabaasa obutakitiina ahabw'okuba eki tikirikukira kuba aha bantu by the way. Kigumire munonga kushanga ngu nk'omuntu nkaanye mobilizer ngu niinye naabaireho ekyo. Ahabw'okuba by the way na n'eizooba ryenyine ekintu ekyo kirikuza kumbaho nkaba njwaire yellow. So maybe tokaamanya ahabw'okuba nyowe ntuura njwaire za yellow nookimanya, ntuura njwaire ebijwaro byaitu. So maybe tokaamanya omuntu haine engyeri ei yaakire, maybe omuntu owaabaire ari omu ofiisi akaba atari w'ekibiina kyaitu nari akaba atari mukunzi w'eihanga, maybe. So tokaamanya ahi kyarugire ahabw'okuba. Ahabw'okuba hati nk'ekintu kyawe torikuhendera kikanyiga abantu baingi, oine abakozi abu waabaire nookoresa, Nooba oine abantu baingi. almost 10 workers. Nooba oine abakozi, nooba oine famire, nooba oine abantu ab'okuyamba. Hati nooreeba nk'eri eiziina eri naakugambira erya papa, erya papa abantu abaingi nibarinyetera ahabw'okuyamba abantu. Ahabw'okuba nyowe nyine omutima omuyambi, naashanga omuntu lazima akwenda obuyambi nimba nyine kukuyamba. So nikyo abaingi banyetiire nka papa. Nakwetegyereza. Webare munonga akaire kaawe kandi abahagizi nituza kushemererwa munonga puroguraamu egi yaahika ahu eshemereire kuhika. Imwe abaraagireebe mwongyere kusabusikurayibinga, mwongyere kusindika puroguraamu egi. Ogu n'omuntu w'amaani kandi oyambire owaayambire music ya Western Region yoona kugira ngu akateekaho studio ye nka Elgon, videos nyingi zoona ezirikutambura n'ebyeshongoro bingi bikakorerwa omu studio ye. So ayambire abantu omu ngyeri ye kandi tusiima munonga. In fact. Ekya nrm niiwe waaginkundiise by the way. Nkaba ningikunda kwonka omu murembe ogwa hati niiwe waanyerekire ngu we can support. Yeah, nitubaasa kuhagira. Na n'ondiijo arikutureeba nitubaasa kuhagira. Kandi waaba oine enshobi yaawe, gireetere osho otakaagitwara. Abantu abo nooza kubaheereza enamba waaba otarikufayo ahabw'okuba haine omuntu oraayende kugamba naiwe kandi oshanga tutaaha namba. Enamba ningira nituza kugiteeka aha kavidiyo. Eya WhatsApp. Nituza kuteekaho enamba ya WhatsApp yonka aha kavidiyo. Ku waakuba nooyenda tusheyaringemu. Ku waakuba nooyenda tugire eki twayiha ekya mobilization, tubaasa art, art ngiine, tubaasa kwongyera aha bi oine. Omanya mobilization ni art. Haine ekintu ekirikuba kitwireho nkaho okukireeba kwonka otarikureeba ngu noobaasa kukikozesa. Kigire ekyarugamu. Yes. So nitubaasa kuyiiya ekintu kyona kyona, tubaasa kugira ideas za bizinesi ezi twagaaniiraho, tubaasa, ni bingi ebi twakubaasa kugaaniira ebya music, especially music ekwombeka etari y'okusheenya n'ebindi n'ebindi. Mwebare munonga aha kamera twaba twineho abantu b'amaani eriizooba, tiyaaba muntu omwe, twaba twineho JR, twineho Savage, twineho MC Mashweko n'abandi boona kandi twakora ekintu twakihendera. Mwebare munonga kuguma nimutureeba. General Muhoozi sign out. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kalero. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.